Bhuel, tá rud eicínt an-speisialta sa gceol féin agus sna hamhráin mar go mbaineann siad ar bhealach le am atá caite ach am atá anseo faoi láthair freisin agus tá rud eicínt iontu a mhíníonn stair dhúinn, a mhíníonns na mothúcháin. Deirim i gcónaí go má tá tú ag iarraidh an stair a fhoghlaim tá sé sna leabhartha staire ach má tá tú ag iarraidh na mothúcháin a thuiscint agus mothúcháin daonna a bhí ann agus atá ann agus a bhéas ann go brách, tá na mothúcháin sin ar fad sna hamhráin. Agus is rud an-speisialta faoi cheol agus amhráin atá ceangailte le traidisiún atá thar a bheith sean a choinneáil beo agus ag an am céanna a bheith ag cruthú agus ag cur leis an traidisiún sin an t-am ar fad freisin. Ó hosclaigh dhomsa stór a róca mar maoileann Is thug mé lán mo dhóthain liom mo dhóthain go ceann míosa 'S nach mise amháin ag gáirí as an ngarda a bhí mo thimpeall Nuair d'iarr mé den cheann a fear cé air ar thusa fiannach. Tá go leor cuimhní cinn agam a théanns siar i bhfad i ndáiríre. Cuid de na cuimhní atá agam agus mé i mo ghasúr, 4 bliana d'aois, 5 bliana d'aois, ag dul isteach sa gcarr, ag dul soir ag an Spidéal ar dtús go Coláiste Chonnacht agus ina dhiaidh sin soir chomh fada le Coláiste Lurgan ag Máire Phíotair Uí Dhroighneáin agus foghlaim amhráin le mo chuid cairde a bhfuil mé fós mór leo ag an aois sin. So sin ceann de na rudaí is mó a sheasanns amach ó m'óige pé scéal é agus d'fhan na hamhráin sin liom agus tá mé fós á gcasadh cuid de na hamhráin a d'fhoghlaim mé ó Mháire Phíotair fadó lá. Ní chreidim é i ndáiríre. Is an-an-onóir dhom é gradam mar seo a fháil, dhom féin 's do mo mhuintir agus do na hamhránaithe sean-nóis ar fad i gConamara is dóigh, an dream a thug na hamhráin dhom. Sin an dream is mó is dóigh a bhfuil mé buíoch dhób agus tá sé go hálainn ar fad agus tá mé thar a bheith buíoch an gradam seo a fháil.